Tananan. Yung buhat na kaya. Yan. Wala ka ba? Anak, may partner yun. Ano yun? Yan, partner yan. Makawit ka anak sa ano. Yan. May kawit yun. Nakakawit yun. Yan. Pita! Pita! Galingin, nasa una kay. Tanan. Sayawan natin. Nasa room. Anak, taliktik yun, taliktik. Yan. Yan, taliktik yun anak, taliktik.